Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law. 2024 ning August shata 30 ya shani na hpuga shiga ni hpe ngai Shi Nhkum Ja Sing kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Jeyang Hpyen Yen Lapran Sang jawng a 2024, 2025 ning hpaji ladaw a nambat 1 lang na jawng ma kanu kawa hte sara saranum ni a hkum ra hpawng hpe August shata 30 ya jahpawt hkying 8 aten KBC nawku jawng hta galaw ai lam nga ai re. Hpawng lamang hta Jeyang Hpyen Yen Dabang Up Salang Kaba Hpaure Brang Ja kawn hkalum ga shaga ai rai nna, jawng kata ndai zawn hpawng lamang shaning shagu woi galaw ai lam nga ai re. Laning mi hta yawm dik kalang hpawng ai lam galaw ai. Jawng kata, jawng ma kanu kawa ni hte sara saranum ni dingyang na mahkri shawn lu na matu hte, jawng ma ni a hpaji lam grau nna rawt jat wa lu na matu, jawng ma kanu kawa ni hte jawng komiti ni grau nna myit hkrum ai hte ta gindun sa wa let, jawm shakut sa wa ga nga nna, hpaji du sara kaba Zinwa Zau San shatsam mungga shaga ai re. Jawng kawng ni kanu kawa ni, jawng ma shi tsang sha ni, sara saranum ni, na hte, wenyi hta hkrum wai sapa ni hte rau, dai zawn na hkrum tsup lu ai. Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai, ram wa yawng hkra hpe, hkungga lam hpe, lup ga hte, masan masa galaw dat nngai rai. Nang gaw anhte hpawng hta e, du sa ai hkying hta e, anhte gun jaw ai lam hpe langai lahkawng anhte galaw mat wa na re, ngu nna gaw, dai ni gaw anhte hpaji jawng hte seng na, seng lang ai ni yawng hkra chyu nna, ra magam ngwi ni hpe e, jawm myit ma magun mat ai lam rai saga ai. Rai ahkyak ai aten daw langai mi ma re ai, hkying aten ma jaw ra lam rai ga ai. Dai ni gaw yawng hkra ma, na mung gai kahtet ai, mai tam mung gai sit rai hku na i, rai nga sai mu. Rai timung, anhte kamsham Dai ni na hpawng lamang hta jawng lahkawng ning lahta ap nawng lai wa sai sara saranum hpe kumhpa shagrau ai hte, 2023, 2024 ning hpaji ladaw na ningtawn jawng ma ni hpe kumhpa shagrau lamat jaw ai lam ni mung galaw la lu sai rai nna, hpawng lamang hta magam dap, makan dap na saw shaga da ai myit su salang, hpungwoi sara ni hte jawng ma kanu kawa, sara saranum ni yawng 2000 gup rin sa du ai hte angwi apyaw galaw la lu sai lam, shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Hpakan ginra hta ya ten gun rai mung n shang mat ai majaw, madung malu masha ni tum hprut wa nna, nga ai gun rai ni mung manu grai rawt saw wa ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Dai ginra hta ya ten, Ngu Buri mi kaw sen mali du wa sai rai nna, Sau Joi mi, Rawng Bu mi, mun 2500, Udi 1 mi kaw 2000, Bakrisi Joi mi kaw mun 3 grup yin du wa ai sha n-ga, kaga malu masha ni mung manu grai saw ai majaw, ginra masha ni grai yak hkak ai hte, mari sha ra ai hte, nkau gun rai ni gaw tum hprut mat ai matang du taw ai lam matut chye lu ai. Hpakan ginra kata gun rai manu ni ladu lai rawt saw wa ai nga ai hte maren, hpung lai matut mahkai mung pat da hkrum ai shata lahkawng daram na sai majaw, ginra masha ni gaw matut mahkai hkawm sa hkawm wa lam hta mung grai yak hkak nga ma ai re. Hpakan ginra shara nkau hta gaw CDMA hpung lai lu ai rai tim, matut mahkai grai naw yak ai hte, kaga lai ni gaw sep kawp n lu shi ai lam shi sawk Lang Yaw Yung tang madun da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Dingda Ginwang Ginjaw Namhpaka Ginwang Namhai mare kaw August shata 28 ya shani, hkying 10 AM aten hta sutgan dap, gumhpraw dum, shata kumhpa makan dap rung hpaw la lu sai lam, lit nga ai salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Dingda Ginwang Ginjaw kata na Munggu, Mungmyit, Guhkai, Namhpaka Ginwang ni hta sutgan dap rung hpaw ninghtan da lu sai rai nna, Mungji Ginwang hte Kaming Loi Dau Ginwang hta gaw, kawn kang hkan se makan dap rung hpaw ngut sai rai tim, sutgan dap gumhpraw dum shata kumhpa makan dap ni naw hpaw jat ra ai lam matut chye lu ai. Namhpaka Ginwang kaw sutgan dap rung hpaw ai a yaw shada lam hpe lit nga ai salang langai ya na zawn tsun ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya mungdan sutgan dap kaw nna, lit la galaw sa wa ra ai mungdan asuya shang gumhpraw, jai gumhpraw ni hpe, mungdan asuya kaw nna masat jahkrat tawn da ai tarawng tara ni hte maren, yu reng up hkang chyum tek sa wa lu na matu, sutgan dap a lit hpe ginwang madang de du hkra, lit la hkrang shapraw sa wa lu na matu yaw shada let, ginwang sutgan dap hpe hpaw sa wa ai lam rai nga ai. Nahpaka ginwang sutgan dap rung hpaw hpawng lamang hta, dingda ginwang ginjaw sutgan dap du, Du Kaba Zau Mu Hkam Ai, Nahpaka ginwang komiti tingnyang up, Du Kaba Lahpai Ura Naw, Nahpaka ginwang ningtau up hkang du, salang kaba, Lade Tu Ring ni hte magam dap, makan dap shagu na myit su salang ni, nawku hpung woi sara ni, mungchying mungshawa ni sa du shang lawm ai lam chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya ginjaw sutgan dap hpe lai wa sai 1965 ning kawn hpaw hpang nga ai rai nna, dingda ginwang ginjaw hta gaw 2014 ning kawn sutgan dap hpaw nga sai rai tim, dingda ginwang ginjaw, Kuthkai ginwang hta gaw lai wa sai 2019 ning kawn she hpaw hpang la lu ai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hkam madat nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.